Это уже третий запланированный вылет паломников в Саудовскую Аравию. В аэропорту Магас всё так же многолюдно. Радость на лицах и заметное волнение будущих хаджи. Ведь совсем скоро они прибудут на святые земли, откуда распространился ислам, где жил и похоронен лучший из людей, милость для миров, пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Ший-ший дӀавийхача хана мара ваха йиш ма йий из. ХӀанз укх наькъа Дала дийна вита дика хет сона, сай хӀанз укх хана кхоачаш из Дала дийна вита. Е хӀама, хӀанз из моттигаш бӀаргагургйолаш, геттара гӀадвагӀа со гӀулакха. Дукханаьр лов ца баьккхаб, дукханаьр салам-моаршал кхайкаде аьннад цунга, Дала аьннадале, иншааллахӀ, вуц ца лой. Аз салам-моаршал кхайкадергда аз, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад пайхамарга а, асхьабашка, Ӏумарга а, Абу-Бакрага а. Дала ший соцаш дӀатӀакхоаче низ лой. Салам-моаршал кхайкадергда, вай мохк бехаргба, иншааллахӀ, Дала аьннадале. Вай мохк бехаргба, бусалба наьха барт бехаргба. Фалестин, вай бусалба вежарий, Фалестин мехка, Газа мехка, вай вежарий хьал тоадолдаьгӀаш дуӀа дергда. Всего из аэропорта Магас будет совершено 10 авиарейсов. Последний запланирован на 30 мая. К жителям республики присоединятся и паломники соседних регионов. В этом году руководством субъекта было принято решение выделить 450 мест участникам СВО и членам их семей. В качестве благотворительной акции 500 путёвок в хадж оплачены сенатором от Республики Дагестан Сулейманом Керимовым. Оаш ер аьттув баьнна, хӀанз иштта воӀ ва тха цийча арахьа, Украина цӀавенача ван, цу тӀа гӀолла даьнна, иштта путёвка йисен, ций даха аьттув баьнна, хӀанз доагӀаш да тхо. Даьла раьза хилва вай паччахьа, комитета, СВО, Малгобекский района Кадзоев ва тха. Цо содействовать даь, е путёвкаш кхаьча, аз тахан цийча даха, аьттув баьнна цийча даха лаьрхӀа, арадаьнна никъ бокъо баьккха. Даьла раьза шоана хилва, е вай байнараш кегий нах, е моттиг иштта дӀагойташ лелаеш хиларах, Даьла раьза хилва шоана. Воккха воша вар тха Украине служить даь, фалцинаш тӀахьа. ДӀакъал хӀанз тӀагӀолла нийсъенна моттиг я сона ер. Иштта Украине водаш дий, иштта Керимова аьнна, из да, иштта дийта, из да, цига иштта вӀаштӀехьадаьннад цу бати, иштта Даьла къахетамца, иштта нийсъенна первая служба кусоцканца. Всего совершить хадж отправятся более 1400 человек. Все паломники разделены на группы, у каждой свой руководитель. Транспортное обслуживание, проживание в гостиницах и палаточном городке, питание — всё предусмотрено. По прилёте их ожидают перевозки по основным зияратам в Медине и Мекке. Цар цу кӀалхара моттиги, услови тхоашта могача беса дикагӀа хургйолаш хьежад тхо. ИншааллахӀ, гостиница, хӀанз Маккара гостиница эггара керттера нах юхе хилар, гаьна хилар яхар да-кх цига. ТӀаккха шаговая доступность йолаш хилар из эггара керттера хӀама да. ХӀана аьлча автобусашца ма лелий нах, автобусашца дӀа машаӀирашка, Мина нах дӀабахалехьа, цхьа ди хьалха совца автобус, цхьа ди, ши ди доаккх автобус йоацаш. Юха нах хьачубаьхкача, цхьа ди доаккх дӀайолаеллехь. Цудухьа ши-кхо ди маьждиге дӀабаха аьттув хилац, гаьна хилча, гостиница гӀаш ваха гаьна, дӀаваха автобус ца хилча тӀаккха. Цудухьа шаговой доступности цхьа километр, 1300, 400 метров, иштта гарга вай Маккара гостиница. По поручению главы региона Махмуда-Али Калиматова для паломников созданы комфортные условия для совершения хаджа. Если ранее паломникам приходилось лететь с пересадкой из Москвы и ждать своей очереди для одобрения визы, то сейчас им даже не нужно задумываться о подобных вопросах. Адам Мережков, Султан Магушков, Магас 24.